Bonjour à toutes et à tous. Vous êtes avec Nauna Shedli Saudani ce matin encore. Meren salmina nokko ka won don musibbe julbe tedduɓe. Merci d'être sur la page de l'éveil, la page de la spiritualité. Partagez le live, mettez le cœur. Hande kadi ngara ɓeydodiren anden ko honɗum woni fi wonkin ko honɗum woni fi gurdam ɓay bana adama ko anda kon ko ɗum tampintama. Partagez le live, merci. Haray bana adama no mari ko o duwa gollude min makko paykun on moi enfant hiɗa ton paykun hiɗa ton mokoba hiɗa ton mawɗo mana joma ɓengure ma wiyen bana adama ko a yimɓe buy ko a yimɓe buy e nder aaden goto, c'est-à-dire moi enfant paykun makun no ton moi enfant on no ton on il est authentique on ko gongaji o anda ko woni nafikanka ko anda ko woni copie suka yagal mangal no ton adulte moi adulte no ɗum no ton ka natata e contact idéologie ji ɗin yimɓe ɓen courant ji ɗin faamu ji ɗin ɗum no ton moi paran no ton ka wonata ɗon hande kadi moko ba mawɗo mo goɗɗo go hollorta wono ɓiɗɗo ma wako nanditi en c'est-à-dire yimɓe woni joni e ley koyɗe ma ɓe dowaɗa feƴƴinande konko heɓuɗa ka moi enfant e moi adulte. Kono noon si tawi a jaɓali moi enfant ma o min paykum ma o a jaɓali mo hawtidirde e moi adulte ma o fiya waw andude ka hombo équilibration heɓa ɗon wasata e nder gurdam maɗa a wonoyi fek ka moi parent hara ɓiɓɓe ɓe ngeɓi golle an kan nako mako ko ɓiɓɓe heɓaɓe ley koyɗe maɓe ma ne'eteɓe ley koyɗe ma ɓen ɗon heɓi probléme ji ka aduna ɗo par ce que an a jaɓali wadde le travail ma sur le moi enfant et le moi adulte ko ɗin ɗon ɗiɗi ɓarnidirta fiya waw yaltinde originalité ma on sa woni mawɗo sa woni moi parent sa wawani ñawdude kunkotehum ɗon automatiquement a yanayi ko wiyete ko fek naafi fasiɗan kaako gurdam fenade et c'est très très dangereux, c'est très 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 dangereux. Ko wawa e ma noon dandude ɗum ɗo wo ko si tawi a jaɓi famugol c'est quoi la spiritualité, c'est quoi l'éveil pinal ko wopi ɗum ko haray a yeehi e bateau haray a nadama ka nder bateau wal hiɗa yawde anda noon kon to wona yahede hiɗa e nder bateau wal anda ko mburgal doginde eɗo yawde. Merci, partagez le live qui est là. Je vous rappelle que vous êtes sur la page de Nauna Shedli. Mais en étant donc à Nauna Shedli. Donc à Nyabeli, Fenu de Soudili, Nyaundete, comme kala Nyaunda Horema. Comme kala Nyaunda Horema, do are woni ko darorgal mo kala ndari to. Andi ko hulbini fo ka hore leydi do ko yitago. Si bana adama yi itotono. O yiito spirituellement ko suuɗi e makko ko jikkuji makko no yiirta noon yeeso makko ngal e yeeso makko ngon e darorgal o hulayno hoore makko o hulayno hoore makko o hulanayno wonki makko ki mi fillito si bani adama yiitotono e darogal no yiito jikkuji makko suuɗiɗi ɗi no yiirta ngo yeeso makko no hara o yiirayno ɗin jikkuji noon e nder darogal wallahi o dogayno hoore makko o dogayno niwre makko nde o natata no wi kon mo mari gaño o tawa jaka ko kanko woni gaño hoore makko. Partagez le live, mettez le cœur.
va bientôt commencer. Merci beaucoup. Haray dans la spiritualité no wodi ko bani adama on doit famde. Ida doa dartade kulol mango. Mi anda ko on huluda ka wonda do hande. Mi anda ko on huluda ka wonda do hande. Me andu wona ko hulbinay ma ko fu woni moƴƴanama. Kulol jigono ton ko bayda dogude di. Ko bay ala fewtude majji. Hara da la spiritualité ko ya yaw e ko wonma hulbinde ko. Ko bure hewde ko wonma hulbinde ko bayda hucci. Ko bayda hucci ko wonma hulbinde ko. Sai goddo no e dewgal. Himo subi nyaawoje. Himo subi wullitago. Mo subi noddugol wontirbe ben ko yaasi ko goddum woni dogude ko non dogude la réalité gonga kan gonno dewgal c'est l'affrontement ko sottudi ko no wonno yidirde non e bandi din frottement c'est la même chose jikkuji mon ni kat no frotonir si ayi tabal no newli ha annugal frotama ko juuti be si tawi an kala frotman a ajay no fa be no to yimbe me a wawata newluda wata datu sayi bandu no laabi no laba andu ndu frota ndu sira amma ndu frotira sabunde e fuuti ma nebba mais si antuma kala nyenyewol ngol ari ko are nyaawe ko honno non laabirta. C'est impossible. Dans la spiritualité, ko wonma hulbinde konko ya darto dum ko ya yawi dum. Tadi ko golle do duwa wadde den o falaka de wadde. Golle de kanko farillaji fewtude mo lore o falaka ne remde. Himo fala wontirbe ben ka yaasi yo ar occupo e dengol ko dum wiete dogugol ko woni mo hunde ko ko dum wadi kala ko wi'a daddo di pottito ka daddo di golletake kala ko woni daddo di kala ko tayno daati no newi pottito yo taw toujours hida mari challenge di wada hida mari ko hulbinayma ida mari ko yawgol e piiji de anda mais si tawi kala an ko woni wonno newi no faami ida anno c'est pas yajjuto kisal ala kadna do ko wenne ma kisal ala kisal ka aljanna ko dum enta safety. There is no safety in life. You have to challenge your fear. Kulol mangola ya haye maggo afala kayo sonko no sonkaitu ala fere dum no kasa ko si sonki wudin na si moƴƴa afala kayo lancoto goddum no tonko tuma lanci si mo ta takko yewtere ta jabu wonde takko todo ta jabu wonde faabino todo se on hara ko Allah wonda faabinade wuru ka wulla don wuru don ta dugu wuru ka huluda don ha don moƴƴanama feƴƴa kadi goɗɗum ngol. C'est ça qu'on appelle la spiritualité. Haray ka spiritualité kadi wota jabu yondi norde tarika ka halanada wadu dabbitande mande wadu recherche ma din tarikaji di yewtoda fi mawbe mabbe wota wonu yondinido ta yondinordin din tarikaji di yewtoda fi ma antigri wota yondinor tarika mo goddo yewti din tarikaji di yewtoda fi politique fi dina ta yondinor konko yewtoda
parce que kala yewtowo taarika on o yewtaymo embere ko o nani kon ma embere ko o faami kon ma embere aduna makko e nder aduna makko o yewtay ma taarika makko ma e nder intérêt ji makko ɗi wota yondinor konko yewtaɗa e kala fiyaaki ɗaɓɓitu taarika ma kan an tigiri sa gayni windana hoore ma ɗaɓɓitu taarika ma kan an tigiri si a gayni ka ɗaɓɓitude windanaka hoore ma deɗa winda taarika on tawa ko an jogi bikkon ɗum kala jangoyɗo kan taarika ɗon o jasintama ko ɗum waɗi si waño wonno mantede e dow gayuru ndi ko ɓay ko kanko windi taarika siko gayuru ndin winduno taarika ko goɗɗum ngo nanoto kayri gandi sifoto no waño wonno suuɗorade noon no dogirta noon no hulirta noon no ƴewirta leɗɗe ɗe noon andayna o gorko kayri gandi sifoto kadi yaltini peɗali makko kadi golli golle mayri on ɗon joni ƴetnan ɗo misal si a ndaari taarika pullo taarikaji wonaɗi yewtedi ɗin fayda ko humodirɗi e ka diinaji ka diina islam ma arugol porto fayda taarika ko ɗon ɓe ƴettatamo hiɗen woodano ila ka awol mais si taarika ma on fuɗɗama ka lannode kon ɗum famata sike janfano nder to diinaji wahinaɗi ɗin ko sakkiti arde ko islam si tawi an taarika ma on ko ɗon fuɗɗa ƴettede argol islam si tawi taarika ma ko nde islam on fuɗɗino afrique ko ɗon goɗɗo fuɗɗantoma sifade taarika ko ɓay hiɗa yondinori ko yewtoɗa si tawi taarika ma on koko porto ari afrique goɗɗo fuɗɗoto ƴettude taarika ma on seke kaka lannode film o wonma yewɗa famata film on a yaani ka fuɗɗode ko honɗum woni gonga kan kala taarika ka nanuɗo e ko yowiti fi pullo c'est incomplet e 80% nder taarika on ko penale metti noon sifaade ɗum waɗi si minni on wota wondu yondinorɗo embere konko yewtoɗa immorde taarikaji ɗin ta yondino fes ɗaɓɓitu ko makon adda ko makon tawnora ɗum ɗon ka nder aduna na ɗum a wona e bukkol aduna ko honɗum woni haqiqa on ko honɗum woni gonga kan e leñol mango ko honɗum woni gonga kan atto islam arde afrique atto nelaɗo alayhi salatu wassalam nelede pullo no jogino ko wiyete ko spiritualité diina halle ɗum hande pullo no jogino ko wiyete diina ɓe haalantama fi ɗum aduna metti noon sifade kala bani adama mo yiwɗa e leƴƴi ɗi leƴƴi ɗi yiyata no jokki nagge ngaynaako no jokki nagge annabako rewi e maɓɓe windu ɗum da l'histoire kala leñol ngol yiwɗa no andira nagge no andira ne'ugol wota lando si annabajo yalti e maɓɓe rewgol maɓɓe sanamu waray no sattoya hay mo janga e maɓɓe si yi sanamu mo andi ko fenani kosi o jaɓay so jaɓata mais mo andi ko fenani
ko ɗum waɗi no sattani pullo kaw jooɗo e nder coociru églisiru ko yiyata leggal no lesa goɗɗo no fempa e maggal no sattani mo hay so naati toon no sattani mo kaka ADN kaka ƴiƴam ma woni ko ɗum waɗi kala ka diina yewtete pullo ko sorenda waɗata la soumission ɗani ko noon soumission arabu ɓen porto ɓen ɓay ɓe ari Afrique ɓe tawi le peu de soumis kala ko wiyete fi Allah ko seede mo anduno Allah no woodi imo anduno Allah no woodi c'est ça la spiritualité ko gomɗingol kon ko suuɗi himo andi e nder gurdam makko ɗan kala ko heɓi mo goɗɗum no gérde ɗum ko wona kanko y a une force supernaturelle qui gère destiny adno himo anduno ɗum hara na leggal na cankum wona kullum tagakum na bani adam ɓalejo yiraɗo ɗum on tawaɗo ɗum Afrique on c'est ton grand père ko wiyete kon sorenda ko wiyete kon soumission ko wiyete kon aslam si diina rewalema wonata e ma jebbilare sa yi jebbilare e goɗɗo andu diina no e makko hay so janga sa yi jebbilare no e goɗɗo andu diina no e makko hay so janga deftere andu diina no ko ƴiƴam makko jebbilare ari wo tuma yiiɗa neɗɗon si goɗɗum yani o landotako ko fi on ɗum yanirani andu diina rewi e makko donc si tawi goɗɗo kañum tarika ma tarika Fuuta Jallo tarika papa koko kaka diina o fuɗɗoto ƴettude ko neɗɗo faalaɗo ma majjinde par ce que a sakkitore jokkugol ɓe ngadduɓe diina ɗon waɗaɓe Allah kaɓe wiya won ɗon wona ɗon ko be anda atto kan diina arde mawɓe harino e diina kañum wona sana mo wonno rewde wona canne anna baako rewi e maɓɓe ko ɗum ɗaɓɓitata taw si a ɗaɓɓitali ɗum ɗon sa fotti e arabujon o innayi ko a maccuɗo par ce que inde ma nde ko inde ben makko par ce que siko Ibrahima wiyete ko ay ko inde soro makko siko Umar wiyeteɗa ko inde soro makko siko Boubacar wiyeteɗa ko inde soro makko siko Aliya wiyeta ko inde soro makko so ɗum sa fotti e arabujo o landikama ko onno wiyeteɗa haalo yettore ma nde fankabude min hande simi fotti e arabujo konno wiyeta ko nawna selli e bappa nawna selli beni ɓe ne non I like your name mbeɗen yiɗi inde ma nde why does me ko on ɗum nde inde ma firi nawna selli kori winde tarikaji mon soroma hari no jogi diina iwka kadi ka Allah di la spiritualité mi wondiri Allah taguɗo langu o kala leñol ngol yiwɗa no andira nagge anna baako rewi e maɓɓe so tawi ɓe wabatama haalande inde mursalina en inde annabaɓe fo a heɓata hakke a suɓata ko ɗon goɗɗo inna sormare no e maɓɓe joni a sikki Adama e Hawa koko portojo ka kon ɗum addi ɗum kon ɗum hoolimma ka hakkille ma bemma Adama e nene ma Hawa hari ko raneɓe kon ɗum waɗma ɓalejo an ay so inni ko a ɓiɗɗo cheytane ɗon a hawroɗo kon ɗum hoolimma Bilali hay ko maccuɗo ko par ce que na a windi tarika ka kon ɗum hoolima Bilal hay ko maccuɗo kon ɗum hoolimma ko a koɗo e leyɗele goo ko par ce que na a windi tarika kan ko par ce que hiɗa yondinori e beppale windade je précise immorde yimɓe fuufa fuuɓe ɓe fuɗɗora windugol tarika ma kan ka diinaji ma argol porte hiɗon wodano attolin piiji
heɗo jogino territoire ji atto ɗin piiji laamateri atto ɗin piiji may ko honde tuma lo'ere e jaasere fuɗɗi arde yimɓe ɓe ko nde ɓe sikkuno koye ɓe bakko ko ɓe ɓaawoɓe ko mbeɗa sikkuno jokkugol nagge ma dammol ma ne'ugol gerto ko jaasere kono ɓe sikkuno demal ko baasa ko wene sikkuno ko wiyete ko spiritualité wonkinkinka nder diina na diina siko woni tun ɓaawo nelaɗon alayhi salatu wassalam neleede haray diinaji ɗin ɗi fof pet majji hande kadi dat majji lanni sadi diina ko génération haray koye a ƴettu spiritualité ma on ara waɗamo sorenda e ko nelaɗo alayhi salatu wassalam addi ko wona ya hawku par ce que sa hawki spiritualité ma on ñamande ma nden change wattande ma nden change narande ma nden change yaadu ma ndum change ɗin ɗo fof a ƴettoy ka goɗɗo ara landaka ɗum wenta aliénation ko liƴagol ɓorgol ɗaɗi mum ɗin sikka si woni soto e leggal ko wurata ɗum partagez le live donc maru winda ɗon hande soroma no peul kala ka woni nder aduna on woni ko Afrique ɗo yiwɗama woni ko Europe yiwɗama woni ko Asie yiwɗama woni kaka arabuɓe yiɗama ko joom diina atto argol islam ko o joom diina ko ɗum waɗi o yirete nagge kala mo yiruɗa nagge koko de'ete jokka ta lando si annabaku rewi e maɓɓe ɗum no sattani haray no sattani neɗɗon hay so janga yo fewtu e sana muɗum o sujja hay so janga ko ɗum no newanimo sa yewti fi Allah ma yewti fi kammo ma yewti fi leydi ma yewti fi gabru ma yewti fi jahannama o gonginay hay so janga ɗumen ta sorenda ko ɗum waɗi si goɗɗum heɓimo ɗuɗa landade ko fi honɗum mo andi no wodi ka iwi ko tuma fuɗɗinoɗen goɗɗum heɓi en ƴetten bagoyen nokkugo ko on tuma teddungal iwe men ko ñana ko jina ko gere en pottitike ka pottitinoɗen ko wiyeten ko spiritualité wontuɗon des simple matière enen piiji luttuɗen fof fottuɗen no woodi hande e meɗen wonɓe rewde kaalis Allah maɓɓe on ko mbuuɗu ko na ɗum na sama kala no anda hiɓe wawi wattutude ko woni wofi kaalis no woodi hande yimɓe Allah maɓɓe on ko teddungal jam ko non ko ɗi non plus la spiritualité na goɗɗum ko andugol woy ndi leydi no ndi didori ndi aranali hoore mayri parce que c'est tellement organisé ɗan ndiyan ala arande hoore mo ndaaru no Allah woni addirde ɗum noon ngenange ndu lewru ɗe koode ɗum aranali hoore c'est bien organisé ndu ɓandu ndu c'est organisé ndaaru ka hunduko kon waɗa ɗon ndaaru ñiiƴe ɗe ndaaru ɗengal ngal
ndaru gite ɗe ndar kinangal ka yowa ɗon hoore hunduko ko. Ça c'est une intelligence qui a fait ça. Ko fo no ça c'est la spiritualité. Ko la soumission to surrender. Anda si goɗɗum yani limu ɗon no ton konto tuma teddungal yiɗe men ko ñande ko mbile ko gere ko na sensini ko foy c'est-à-dire ils ne sont plus spirituels, ils sont matière. Ça woni matière quoi utiliser terre enen ko en ɗiɗi kala spirituel et matière ko en ɓandinke ko en ruhunke ko ɗi ɗiɗi naɓay ma si gokkum maayi c'est fini pour toi. Si ruh ko wiyete ruh ko spiritualité o maayi e ma c'est fini. Diina ma kam wona e kopi jawdi ko ɗaɓɓata ko an wonata maccuɗo mayre ɓiɓɓe ko heɓata ko an wonata maccuɗo maɓɓe kala leydi ndi joɗɗa mum ko a koɗo ko a maccuɗo. Si spiritualité on accitima wallahi les personnes les plus bêtes du monde ko ɓe hikkinta yeeso ko ɓe humotoɗa e mum neɗɗo tawɗo halfintake hay gertogal ko hikkontoma yeeso par ce que a yaltay woni e rewugol Allah taguɗo leydi e kammum ala e rewugol tagugo. Oui, buy e maɓɓe jawdi ko Allah ka maɓɓe, buy e maɓɓe jogiiɗo jawdi ndin ko Allah kadi ka maɓɓe. Dari ko ɗum wattitugol ko moƴƴi ko e ko jaasi ko ƴetta ko moƴƴi ko jonna ƴetta ko ɓuri e jaasude ko. Nde goɗɗo ƴettata taarika diina sakkiti karde kam o ƴetta ɗon taarika ma ka tawata révolution industrielle déjà fuɗɗike o ƴetta ɗon taarika ma o ƴetta taari ɗon. Ça fait pitié même, ça fait pitié. Kono no ngaddi on salo ƴettude taarika kadi wa ƴettede to ko ɓay a ɗaɓɓitata ko ɓay kala ko haalnaɗa ko goonga. Maintenant ɓayna an windi taarika ma yimɓe criminel ɓe des esclavagistes ɓen ɗon waɗade yeeru ko ɓen ɗon ko des criminels, des sanguinaires, des escrocs ɓe ƴetti ɓen ɗon ko ɓen ɗon kowoɓe momɓe savanɓe momɓe waliyuɓe momɓe mokobaɓe momɓe ganduɓe momɓe ɗum no suuɗa. Je le jure hiɓe suuɗa nanta inde maɓɓe a nanata les vrais guerriers nanta inde maɓɓe ka tarikaji mum jamais. Fodde a ruttaki ka ɗaɗima ko kala ko wilti ɓe soppay may. Donc si da fala yaltude ngol ɗo ngol ɗon you have to take action for your life. A ƴet daranto gurdam maɗa darnagol gurdam maɗa ko a yaw joɗɗa taw landoɗa hoore ma ko fi honɗum miɗa ka pooɓe ko lordu par ce que ko ɗon woni aduna on pooɓe ko lordu aduna on ko ɗon wonde ka danka ay sino wiyeede no jangi no laba no jawdi pooɓe ko lordu woni ɗum ko koyɗi non ko ɗum en des illusions. Mo yiɗi waccede yiɗata hibineede kala neɗɗo yiɗɗo waccede ta lando siko jaasuɗo kala sikkuɗo no ɓuri goɗɗo ta lando simo jaasi o wonaali taw woni bani adama. Sa woni bana a jagay koye piiwoy nellaɗo alayhi salatu wassalam ɓay hari koɓe bani adama ɓe andi koɓe bani adama. Il a accepté les critiques. Nellaɗo yewtayno ken ha gana goɗɗo ina fe ɗum a fe no fausse mais il continue ses prêches. O di sahaba makko min ɓe enna me koko wandi kon waala
o il n'est pas obligé ko jabugol ko min ko mi haali mi konto wonde ngande min numa nelaɗo alayhi salatu wasalam ɓe dara toon nokku ɓe yottina ha ɓe gene goɗɗo dara o inna no ko fenade bus ɗum haɗata no nden ñande hendu wi famo nangue ngen huutorange ko nelaɗo Allah no cawboti nde goɗɗo nde yimɓe no jaasa ɓe ittay bana adama place bana adama ɓe naɓamo place Allah ɓe ittay jawdi place jawdi ɓe naɓandi place Allah jasere ari donc ara so tawi a gaynay ka hoore leydi ɗo ko ya lando hoore ma ko fi hon ɗum miɗa ka pooɓe couleur fi hon ko fi hon ɗum miɗa ka pooɓe couleur ɗum ino le ɓoggol no junniti ka nder couleur ko ngol ɓoggol wiyete ɓoggol Allah ngol ko ngol ɓoggol wiyete spiritualité hingol junniti kala couleur ɗum ndu yiɗa kala ko enta rak boton andu ɓoggol no leyi ha leyi ko ngol ɓoggol noon ɓe hulɓinirayma ko ngol ɓoggol ɓe innirayma sa hunjaaki a janggaari guruje hadise a waɗanaka taskiya ceernojo ma al ulama longinaalima jaɓanaalima goɗɗum wona yamemonga ko fenade hunde ala hakkunde ma Allah annabajo ɓisota ko hakkunde ma Allah malaikajo ala place hakkunde ma Allah waliujo ala place hakkunde ma Allah Allah jonnal ɗum tagu ko ɗum waɗi goto anda anniye ma sona kanko goto anda ñande mayata sona kanko malaikajo anda ñande mayata mo anda ñande jibbinaɗa mais ñande mayata o anda ɗum fof ko teddingol golle ɗe waɗɗa ɗen ko ɗen o windata anniye ɗen golle o anda e moɗe goto ala hakkunde ma Allah woturu ala hakkunde ma taguɗo ma personne kadina kaɓe dowa yewtude kadina kaɓe halfinande nokkure hey ko hulɓingol ko ngol ɓoggol hiɓe andi a jogoto ngol tun ƴawa sa ƴawi ɓe wurira hon ɓe gollata ko ya lando hoore ma ko fi hon ɗum miɗa ka pooɓe ngayka ille ɓoggol no yuppiti ko fi hon no ɓe jaɓatami mema ngol ɓoggol ko ngol ɓoggol wiyete ɓoggol Allah ngol taƴata ngol kornata kango ngol salota ko hay goto ngol forsatama noon kadi koy ɓoggol ngol wiyata ar ƴawa ɗo a yiyay ngo noon sida ka nder gay ka waɗini a yiyay ngo min ñande mi walono ka yaasi mi yi ɓoggol ngol mi tawi jako ngol jogete eya janga anda fiiɗum ame mi sey kay hunduko ma kon sa filli keɗ to mi arata ɗo Allah nandinoma ko min nawna selli mi arata ka hoore leydi o windanduma lettre ya jaɓuma ta jaɓo siɗa faala yaltude macca nga ko hakkil si ko a pauvre innuɗa na ɗo mi dowa woni a wawi si ko a passe non c'est pas ma place kaka ngay ka noon lance-toi, crée ton entreprise. Waɗu ko wawɗa ko si a janga fuɗɗo janga a terto fuyo faya ko wonɗa jangude kon fuɗɗo ko famuɗa o fuɗɗo yottingol ta abba ɓe jonne diplôme ma bordo barta ayawa gotal famuɗa fuɗɗo yottingo a fuɗɗoto tun Allah udditane la no a jogɗo ɓoggol ngol tun fuɗɗa yide henere nde ko ngol ɓoggol ɓe hulɓinirayma ɓe andine ko kamɓe ɓuri ɓattade Allah kamɓe duwangol memude kamɓe noon hiɓe ɗon ɓe ƴawata koy ɓe ƴawata par ce qu'ils ne sont pas de la spiritualité ko yon wondu ka nder ngay ka ton an wona ka danka kamɓe ɓe wona dow sortiri tuɗu arabujo ɓurama fus hay fus sa yi hande ka maɓɓe jawle non ils étaient pas comme ça portojo ɓurama hay fus hoore nde jonnaɗa nden kon sifa nden hoore o jonna on fo ko 24 heures on fo ko e ley kam wuturi koko jontira ko woni gollitirde an noon hiɗa wi ko ma kon c'est pas important
parce que ida windana tari ka fenande ida wi comment c'est pas important. Tu refuses de valoriser chez toi. Hanno adna fo hanne no dogude nata Fuuta Jallo ya kulaji menni ya demuji menni ya candi menni ya pelle menne ya ka mamaɓe men rewi wono menen Fuuta ka amen kollangi nokkure no ɓenande lumbirde pucci. C'est qu'il y avait des chevaux. Ça hewti kada yiye nokkure nde. Tout ça ce sont des sites touristiques. Non, gayna menen kamen gayna takka doga goɗɗo no waalo e kiya suwa yaw Côte d'Ivoire yaw ajame vraiment côté iya ko ɓiɓɓe fulɓe waali e kios sera laaw lara no waali nder to kono no waddi on ɗo yamne ɗaɓɓude kaalis ça fait pitié wona jalugol mais ça fait pitié parce que tu es riche ko marɗo kewdi woni dogude daro ɓiɓɓe fulɓe ko woni lettade angoɗa hakkunde yimɓe soɓuɓe yimɓe weelaɓe yimɓe ɓe anda e hoore yaroɓe beere tar ko ɓiɓɓe Guinée ɓe woni lettade Algérie waay dar ko yimɓe woni lettade Italie fiwon ɗum ko okkaɗa ko si a gollitirali hara yettali Allah ko okkaɗa ko si a jaɓali hara yettali Allah taari ka ma kan si a windali ka hara yettali Allah may harayde be a wata noon wadde ɗum ɗo sa ala iman be heɓa iman kono iman wayi iman no wayi ida yude ka golle ida hodde ka a sutaki suudu ma ɗum ka kono ida hutindu ton no yarata noon ka suudu ma ko noon duwaɗa jogorade imanu fi Allah anda himo ton himo gollude himo wonde ma naafi no satti hande lutta sattude ko be heɓa iman fuɗɗoɗa buye men no sali fuɗɗagol piiji ka men par ce que ngala iman moƴƴe ko be jogoɗa iman anda ko be fuɗɗoɗa saha fuɗɗike ko lutti kon ko kanko woni uddutude laawol ngol no wonɗa yarde noon ko noon woni udditorade ko nde fuɗɗode ɗo woni probléme jaɓa kadi wiye ko wiyete kon adinede aduna ko noon a jaɓay adinede sukka yiɗe janɗe labaɗe ɗe otoje ko adinaɗe noon ko ɗum labiningal ɓe ɓe yiyata no mari discipline nidiji fotuɗi ka hoore leydi ɗo ko soit ɓe adina ma ɓe adini hoore ma ɓuri catte fof ko newugol hoore mum a jaɓay an noon sa wi tuma kala ko wuli memu ma ko kono onno labirteɗa onno moƴƴirta mo jaɓali adinede mo tiiɗata o fiinota ko be satta si newo si tawi an wittuma kala satti seeɗa a sota e accita ɗum ɗon yiɗa doga hakkunde leydi e leydi ça ne va jamais marcher mon frère ayi koye piyo moƴƴinte koye ka wono koyɗo ni ayi ɓe moƴƴina lekkoye ma piyoye laba koye ndaaru ka lannode ka finition ɓe frotta ɓe wutta ɓe frota si ɓe joɗɗiniɗa siko danki a ndaarata no laɓa siko tabalta no ɓan noon sa jaɓata frottede kala ka goɗɗo memi are ñaawe Nations Unies ɓattega seydi amo are ka musidal walle kori accay frotteɗa seeɗa ara sonkari kenen ɓe yiyata no rulde e ɗi piiji ɗi faalaɗa fo wande si ɓe haalanima ko honto ɓe frota wallahi ayna buuɗi maɗen ta hokka anda kadi kon woni giggol hey sa yiɗali hoorema a yiɗata ka ma sa yiɗali hoorema a yiɗata taari kama gonga hen c'est à dire que a nanay tum fenande rondoɗa nde jowtoɗa no laaɓa no jangi no mari jawdi no a nanay fenande tu rondoɗa a nanay fenande nde kom ɓurɗa labbede ko hombo ɓurɗa labbede Allah wi kanko ko tagi kon fo o labini hunde modi ɗum ɗo yo yona kanko Allah wi
ko o tagi kon fu o labini modi ko honde wiide ngari ko ene ko haldi fotti men ko ɗum waɗi baba kana ko haldi fotti labaɗo ko ni way ɗum go société sinci wallin ko ɗum wonde wiide ngari min nima Allah wi'i kanko ko o tagi kon o labini ko ɗum yata o ko kanani woɓɓe no labana woɓɓe ko wonde wiide jawdi no yormi komo ɓurɗa jawdi komo yondinaki o ɓurɗa jawdi mo yondinaki on ɓurɗa ɓay kon arata ƴeewe kon soɗoto ɓawo ndiyam kono sira ɓura kono putere min nawna selle a ɓurano putere je précise putere a ɓurala sa ɓurni nan goɗɗo hoorema anni oɗo no ɓurilan jawdi o ɓurete par ce que a ƴeewoy ara a yondinaki may ekkito e nder tampere, learn from suffering. Wata tampu wona komojo. Nafoore tampere joƴugol. Nafoore tampere ɗin barmiji ɗi heɓata, ɗin trahison ji, ɗin jamfaji, ngal piggal, ɗin kasuji, on sonja, on lette, ɗum ɓenete les blessures. Den temmeje ko nokkure ka ndaygo ngun naatata, ko nokkure ka Allah rewnata ndaygo spiritualité mum on naada e ma, mais buy e men en fiinotako en jaɓata e ndaygo ngun ara, parce que sa wi hiɗa tooña là c'est terminé, c'est terminé. Sa wi miɗa tooña mi fodda e mum, c'est fini. Temmere ma nde sellata aduna a nafitorta kadi ko heɓma kon e ɗum ɗo. Si aduna on wikkikema, aduna on jamfikema, aduna on wujjima, aduna on lettima, aduna on kala ko aduna on waɗuma, nden temmere ɗon Allah koye nden temmere ɗon arata mo nayda ndaygu makko ngun, ko ɗum waɗi tampuɗo mo tampa na barke gotum ɓe mari. Accepte de souffrir sans se plaindre, parce que mo sikkude mo toon nafoore ko woni toon kon wala yiwde, konko sikkuɗa ko tooñe ko neema, kono anda ko neema ko moƴƴere, mais a wata faamude parce que a jattanoma ko wiyete ko spiritualité. To so renda la soumission, kala ko heɓma eɗa andi wona waɗuɗoma o, ndarata ko ya fiino e ko waɗuma ko, point ba fiino e ko waɗaɗa ko. Ko to waɗa famde kaddalla spirit, ta haaju ma woni e ko yimɓe miijoto, ta haaju ma wonu e ko yimɓe miijoto e fema, ko droit maɓɓe, hoore maɓɓe nen na an tagine. C'est leur droit le plus absolu. Yo ɓe tourne film mo ɓe faala fiima an. Kono ɗum ko hayno yaaji. No way joni siɗa jindude ara tawa e sera laawol ɓe yaltinde film, ɓe inna ko film nawna selli wona yaltinede ɗo. Haaju ma e ɗo wona publicité bo ɗuma waɗande. Arɗo naati e on film ndaari wona andima. Min no woodi yimɓe bonnuɓe inde am, bonni inde an partout, mais ɓe yejjiti ko publicité bolla waɗande. E nder ko ɓe bonnatala inde woɓɓe ko sabu ɗum ɗaɓɓitiri pasan on. An a sikka yiɗa bonnude inde goɗɗo, mais a waɗna mo woni publicité, kono andiraɗa waajoji ma sotti pappa. Hey kan wota haaju ma wonu e ko honɗum goɗɗo miijotoma, o wi ilan, o waɗiri ilan ni, o inno yurmi. Ara ka hoore leydi ɗo inna an nde wi'a eɗa waɗa, annabajo daɗaani
hay malaika ɓen daɗani jinnaji ɗin daɗa mi anda ko abo si daɗa. Ici, on parle de la spiritualité, on parle pas de religion ici. Il n'y a pas de copie. Gandal, on a un jagongol. Qu'on note golma et mijitagol. C'est une science. Parce qu'il faut dire à mijitana qui horema, il faut quitter le nogol. Kuhunjida ko hida yejita. Mais ça souti mijitana gol horema. Donc Allah, c'est la spiritualité. Allah a tout. Donc on a A à Z. Allah kanyum hattorde c'est l'infini. Ndare nelaɗo alayhi salatu wassalam no wodi ko ɓe yewti mais no fanɗi yimɓe taskotoɓe ɗum dalla spiritualité ɓe maaki natoyoɓe aljanna ɓen haray ɓerɗe maɓɓe nene no wa ɓerɗe sundu. Andi yiɗa nana yewtere famande famugo goɗɗo go kadi famande famugo. Mais sa enni yimɓe ɓe yi ko honno son ɓernde sondu way ɓay na en colli en wata famude na en colli. Mais sa naati dans la spiritualité a yahay woni jooɗoɗa taskoɗa colli ɗum no way ko goɗɗo innata ɗo fedde kaari ta yaaru tam ta janta fay alani ko ma jangi deftere maɓɓe fay Allah tanta jon noon ko honɗum yewtinta fi ko anda. Spiritualité jaɓata ɗum. Spiritualité jaɓata e goɗɗo yewtu hunde nde o anda fi fes sa anda fi hunde terto. Donc ko ya yaw jooɗoɗa ndara colli ɗum ka burure ma kala ka yata ndara ko honno colli ɗi way sondu sa yehi ka burure ara non ɗum taw colli ɗin ka burure kun kala no yimmude gimol mum ngo. Sondu wotoru ɗaɓɓata yo sondugo yimu fillito ko noni fillitade ko. Andi fedde mayi fedde ko ade goto woni darade yeso so yini wo foyna wo so yini nga foyna nga so wattike bale fo watto bale so wattike dane fo watto bale dane ko clan ɗum woni daabeji daro lamateriji ɓawɗo mo yiɗa wono watti kasange par ce que lamɗon ko kasange wattoto no o hollu adna on ko fureji tum woni ndi leydi marsi le few ɗum ɓe data communiste socialiste ko nde gouvernement on innata minen ko daabeji woni ka amen ko kulle ɓe wawata miijitade ɓe wawata suɓade ɓe anda kon ɗum moƴƴi ɓe anda na yimɓe na ɓaɗe ana ko daabeji gouvernement on suɓanoɓe ko jonji on ɗum ɓe wattoto ko honno ɓe amirta ko musique on ɗum ɓe jentoto ko ɗum ɓe netta mbee donc sa yehi ka burure a jentike a ndaari colli ɗin dans la spiritualité andi spiritualité tu devais neutre ala yawde ɗon ko a nde fedde ko a ɓiɗɗo waliwu kaari ko onon jeyi ɗo ala yawde ɗon hiɗa jogii l'aspect wargol kulle a yawi won jooɗoɗa dans la tranquillité waɗa méditation ndaara hiɗa faala ganda nelaɗo maaki si a naatoy aljanna ɓernde ma nde wawi ɓernde sondu mbiɗa humpa honno ndu sondu way ndaare saabaɓe nelaɗo ɓen tuma kala nelaɗo wino oɗo ko aaden aljanna ɓe landota ko nelaɗo ko nungo waɗata ɓe ñentoto woni ɓe yaaɓe koɗo o ɓe wattana yiila ko o gerata ɓena jaago kañum ene wona ɗum ko jooɗagol eyo kaari wi hunde kaari leydi kaari wi hunde kaari leydi kaari wi fedde kaari nda ka diina jeya karama ko kaari wi hunde kaari wiyete tammi an ko honno wiwɗa ko honno yiwɗa ko honno joniranɗa gite ko honno waɗi si Allah jonnuma noppi ɓiilama kaala la o seke ka yiɗaɓe hunduko konno wudditi so wasi ka yiɗamo ko wudditi sa landike mo preuve ala may colli ɗin ka ɓurure siɗi yimude haray ɗi ana ɗi maabaki ko hombo jentoto ɗum jentotoɓe ɗum ɓe ko honno wiyata ndaro nawna selli si mi ari ka vidéo jon je m'en fiche
simi waɗi vidéo ko non goɗɗo wiyata on goɗɗo waɗata on naata mais je m'en fiche de ça. Ce qui me semble bon, je fais ça. Jaɓuɗa jaɓaɗi c'est ton droit. Donc wino no aljanna nasirte ta haaju ma woni e ko goɗɗo yimata joyi ko hunduko makko yo na hunduko ma. Colum be ko no jooɗi ka leggal tawa colli façon tati nayi no jooɗi e leggal gotal kun kala no luubade gimol mum ngol. Kunɗo ala sonjude kunɗo ala sonjude kunɗo ala ñembinde kunɗo. Joni hay ka wattagol men ka juulugol men yiɗen faala ñembude fof mais ala ɗum goɗɗo innanan goɗɗo teddinde nder ɗum ɗo jamais de la vie. Sanga wi ala e copie kari ne aki kari janga kari ko tina kari ko fette rente e makko nari dam maindo onon yimɓe yiite naafigi. Donc aray ko ni colli ɗin wayi colli ɗin wona ɗi haasidi. Colli ɗin si weyti bimbi ɗi yaltay. Woturu habbota ko woturu yo woturu yaw ɗaɓɓo e ara tawnan no sa yi sondu no habbi andu ko janɗali ko keccum kabitanji ala habbota. Donc a sikuɗa naata e aljanna da jooɗi habbi kombo habbira lampo gerto an wo lampo gerto e ɗani konto fokkutuɗo nara haalde ndem eɗa habbi kono habbida siko na ko wawɗa waɗude waɗu siko sooda yeyita soodu yeyita siko métier yaw waɗa siko kaaba waɗata waɗu siko leɗɗe tutata tutu gollu Allah yiɗa mo gollata natta aljanna. Neɗɗo mo gollata o natta aljanna. Sa gollata natta aljanna parce que ko sa ala golde sike goɗɗo yiɗa gollinde goɗɗo si ala gollude sike yiɗa ñaamude goɗɗo siɗa tagana sona a colum ko ngala gabitanji andi ɗa mari gabitanji ko non gabitanji ɗe juuɗe ɗe koyɗe ɗe gite ida yaha ida ara jaltu sona ɗo a naatoyta aljanna naataɓe aljanna ɓen ɓerɗe maɓɓe ɗen no wayiwa ɓerɗe sondu woturu habbota ko woturu yimata gimol woturu ɗaɓɓata ko mi yimata ɗo ko non ɓe wiyata ko non ɓe famata ko non ɓe na wo non ko bani adama kori wontu bani adama ɓutnana hoorema kamɓe ɓe haalde ɓe haja kon wonɗa miijade kono na miyantata sa haali kono men ka ira mari taskiya konta jangoɗa ennana no ene añiɗa jangi ko kaydiri to kaydiri ni comme iɗa goɗɗo no arnakoma jonnoma kaydi wotirɗine kaydi goɗɗo no arnakoma e jamia université jonnoma kaydi une vrai arnaque enana on to ngal gandal kodi ko golle ko nafa e nder seeɗa ɗo appareil ji ɗi remplace yo e nder seeɗa donc ara dans la spiritualité ko ya yaw ɗaɓɓita hoore ma fiya yiwtaguɗo ma a tawa e ɗaɓɓitugol hoore ma ɗaɓɓitugol tarika ma gonga yankejo vos parents étaient spirituels non arabujo aral tawa tawiɓe ɓe sujjande cangol leggal bani adama jamais arabujo yiwɗo ɓe hiiri ɓe nagge hiiri ɓe dammi hiiri ɓe demal andi ɓe no andi Allah no woodi ɓe andi ɗum
imo andi ɗum. en paray ko lannode yewtere men e wiyay koko nana toon cheytan sa naati de la spiritualité a faamay ko woni ɗum ɓennata cheytan o devil ko doole kadi koy c'est une force énergie yimo e maagoy sa yantuwa ta sikku ko jinnawil no dariɗa ko ngil arata ko non c'est pas ça, c'est pas ça. malaikajo on himo e ma, cheytan on himo ma, ɓe ɗiɗo kala ɓe mar doole. ɗum waɗi nelaɗo landam nelaɗo an tigui ɗa mari ɗum o inni miɗa mari kono min mi elti, ça veut dire tout simplement il a dominé. miijuji waswas ko ɗum adduna e ma kon wala ɗoftade ko kanko andi ko hon ɗum waɗata. mais sa refuli ɗum sikkugol waɗa e duwa ka goɗɗo ma jannebi hey ka c'est un travail sur soi. golla paykum makum to moi enfant golla to moi adulte golla to moi parent ɗi tati kala ɗa dowa wadde thérapie e majji ko goto woni original. sa yejjiti fi on ɗon tawno a wona fake. to moi enfant est purement originel. imo laaɓi poyi spiritualité ɗon no laaɓi poyi o tuuna on a tawnoraymo ka adulte ma tawnorama ka mokoba ka mokoba yagal ma ka mawɗo yagal ma. si wona ɗum a wona fake. sona ɗum weltare ma nde muta jalugol ma ngol muta fijindare ndu muta e ma a wona vrai fake. paykum makum to moi enfant e doit yiltitade waɗa thérapie mo to moi adulte. sona ɗum to moi parent ça va pas fonctionner. si ɗum ɗon le marsade ɓiɓɓe ko heɓata kon koko aduna on ruka te lampe gerto koko ɗaɓɓa toɓɓe kayɗa on ɗaɓɓa waccede lampe gerto fuu so falaka sona inde e toɓɓe fiyon ɗum ko fure. donc cheytano e ma naya dogumo wona ya winno voilà a refulay ideji ko arata kon ma sifa ɗin piiji c'est à dire koya accu expression koya accu yewta ko accu holla anneji makko ɗi koya ɓanni tuma viens ici mon petit, voilà comment tu es, comment tu fonctionnes. anda mode opératoire ji makko ɗi waɗama no kakka waɗamo e kaso mango. c'est comme ça. nayiga jannibi non naya raɗo awata sedde mum ka wonɗa ɗo a wata seeduɓe kadi miijoji bonni no waɗa ɗe a faala naya raɗo koya fa et puis tu gères. on a kadi goɗɗo walla e ma c'est que ton moi enfant a perdu mo. dagare ene weltani kala ƴettuɓe tan mo jenti nawna selli thérapie mais andintene o si vous avez des problèmes de couple contactez nawna selli wano Michal. tu es dans un couple mais la communication manque. ɗo ya bonnude dewgal mangal juste par manque de communication. contacte nawna selli. il y a des solutions très faciles pour ça. tu es dans un boulot, tu n'arrives rien à comprendre. hara c'est juste la communication qui manque. parce que buy e men ko en dogayɓe takkoɗen no fanɗi fewtayɓe e probléme. joni a yalti kadi e relation ɗo ya cowtade cikkoyɗa relation a anda ko on no doy waɗirta. il faut contacter nawna selli, c'est très facile. parce que sa yalti e relation buy tinno to inna mi tinno mi cowto mi tinno mi yittu mi ɗaɓɓa ko ɗannanal ngay yide c'est un danger. parce que ko doy ma on o timmani kun espace um miɗa duwa kun muññade habboɗa ta ɗaɓɓu toɓɓe min haɓi yayigoy ko kanko woni moƴƴa yi oɗa jombata naatuy a wonude a ala partenaire ko ɗum ɓurma moƴƴude a fottude partenaire jo bonɗo wona ko hawjante par ce que affecta cellal ma ngal gurdam maɗa ɓiɓɓe maɓe wata yaltu tun e relation cowtoɗa par ce que yiɗa huuli l'isolement weddago yiɗa huuli ko ɗum yimɓe ɓe wiyata ya naata e nokku go kadi ça ne fait pas. ne négocie pas e mariage.
accu ça doit venir naturellement, il y a un travail à faire. Ça wadi ça viendra naturellement parce que haray andi ko awmo andi ko no fam andi ko mbo yada taymo. Voilà, harondiri et des vrais arnaqueurs, des frappis mahaka dadi parce que tu croyais à ça. Jinna no adda mbodi dodo tata goddo no lota kaydi yaltina mbodi goddo no rato be tappi mahaka dadi. Tu es endetté partout. Hey, c'est pas le moment de fuir. Na sanga ka dogete. Ka wonu da créer da relation jima. Ne fuis pas. Potentiellement on ko manangu les relations ko manangu. Wonu otanta dogu. Nyamale ta dogu dum. Contact now na sen. Tu vas rebondir sur le même lieu. Dogeta ko lowre non ko an a hebi ko goddo hebal. Pinal. Mais c'est à dogi là tu es perdant. Si tu es un condiri, tu es le temps. Anda on yaltirta contact na on chili. Je vais t'accompagner pas à pas, tu vas sortir avec tête haute. Hein? Il a nadi biji ka shurma ila uno yaltira. Je n'irai pas chez toi. Mais contact na on chili. A yaltina sans peur. Hida ukondire famille cannibale hibe mettude jawdi mandi nanwe nyamo be falama jingdu contact na machine kala ko yaranda berde lingingil modo sukay lingingil modno annabi Yunus konno watno ko mone o yaari lingingil c'est le monde, c'est à monique adna o modete ta mono dunela ma ta mono faut nous gérer. Mais il faut rencontrer un spécialiste. Mais moi j'ai traversé l'enfer. Tu es dans l'enfer, contacte dans la Chine. Je vais te montrer comment il faut traverser. Quand personne ne va te dire, binir nasi walla tama, doua walla tama, je dis, Allah doua au mako, lui tu vas faire le travail. Allah no annabi nu futno mo do inni alleshi lana kan nene marama biro isa futno mo inni eka nangu tamaro ikin dimba adimbi tamaro ikin. C'est ça la thérapie. Tu fais le travail. Masal si ko dum gaynay no hanno ko wago kamen ala tonu gol juude wulla hanno ko waka men ala Allah a waday ko premier pas tu feras le travail donc aray ene weltani kala won be sodde produit jamme dum ko hore lewi do kala won be sudi d'accompagnement de thérapie na chili kala won men contacter kala won men neddude kala won men windande partout dans le monde nous sommes ensemble. Assalamu alaikum wa rahmatullah.